mi nombre es Milton Hipiquit. El día de hoy hablaremos sobre un tema muy importante que es la estimulación temprana del lenguaje. ¿Qué es el lenguaje? Es la habilidad que tienen los seres humanos para comunicarse verbal y no verbal por medio de una conversación. Es motivar a que realicen algo desde muy temprana edad, como por ejemplo, nosotros los padres debemos motivar desde muy temprana edad a que el niño desarrolle el lenguaje correctamente, y por eso que en este día te ayudaremos con actividad para el correcto desarrollo del lenguaje. Esta actividad le favorecerá en el área afectiva y psicosocial y su personalidad. Esta actividad se llama imitando sonidos de animales. Para esta actividad vamos a realizar imágenes. Yo imprimí esta imagen. Ustedes pueden buscar de una revista, cuadernos. Por ejemplo, nosotros podemos decir al niño qué es este animal o imagen. El niño dirá pollo. Y le preguntamos, ¿cómo dice? Pío, pío. Y así podemos estimular el lenguaje correctamente. A continuación, vamos con la actividad. Vamos a realizar la siguiente actividad. Pero antes, vamos a motivar a los niños con una canción. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La mamá les busca el maíz y el trigo y les presta abrigo hasta el otro día. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La mamá les busca el maíz y el trigo y les presta abrigo hasta el otro día. Vamos a jugar. ¿Quieren jugar? Sí, sí. Ya, sople. Sople. Les tengo un secreto. ¿Quieren saber qué tengo acá? Sí. Sople, Sí. sople, sople, sople. Vamos a empezar a ver. ¿Qué es esto? Pollito, un pollito. ¿Cómo es el pollito? Pío, pío. Pío, pío. ¿Cómo es el pollito? Pío, pío. Pío, pío. Muy bien. Vamos con Caroline. ¿Qué es esto, Caroline? Un caballo. Un caballo. ¿Cómo dice el caballo? ¿Cómo es el caballo? ¿Qué es esto? Un león. Un león. ¿Cómo dice el león? Grrr, grrr. ¿Cómo dice el león? Grrr, grrr. Bueno amigos, hemos terminado la actividad. Espero les haya gustado esas actividades y pongan en práctica con sus hijos. Muchas gracias.